Sorry laba fethu istory sensitive ndithi belibhizi labo bani kuma Asian. Obekuqale mina Apha ama Asian nabo ba ama yellow bonda. Amakhala kade dayisa ama iconic. Oh sure I'm busy no Asian and Kiara. Asian Mike. Neke amagama bambaqa. Stakel Mike. Yeah, stakel lo. Alamidlile lapha. Papa yakhe bakho. Ababhanyana. So na fa wena from ama Asian ngasho ukuthi udle ngaki mfethu. Boma 3 da. Boma 3 Boma 3 ya. 3 vele. Mfethu ngabaqamba ubani mfethu. Kila abantwana amagama bambaqava igrand yabo. Mara bazazi. Montas John. Montas. Ayeza bafethu ziyathatha sithathile so awufawela fethu kuma Asian beyobamba uba. Mina ngibambu Asian hand Kiara Mama yethu lesa idla sigiri kakhulu. So the champion I 1-3 bafethu Same time. So mara same night same day. No, not same day. Spending all wa rotate routine. Wasiwajikeleza ngekhono. Ayeza mvuyeni ziyathatha so bafethu liyezo bafethu ziyathatha bakhala ama Asian honey team introduce ne ama JS bafethu. Kethe ukhulume Sithibo, ukhulume Chuchu, ukhulume lethu bafethu lo ukhulume Dio bani Dio so bafethu yahamba zethatha bafethu so but no wasting time bafethu lethu mfethu we want to know mfethu ukuthi kahle mfethu ngubani vele wena owamthelela yazi so wena vele nguwe mfethu yazi bathi bathi so wena mfethu vele nguwe owathelela uMadlamini drop Madlamini. Sure. Dang. Madlamini brown. So go baja. Wayengantshelanga umntwana lo. So la kwavanja lo mntwana ile history mbiya. Yeah, mina nomntwana besijole besizekana boku-on. Sure, bile. Yeah, mara umntwana le uthi mina ngamthelela i-drop angiyazi. Sure, ngesizwe. Uyazi na ngamzika off uyazi. Yacava. Awazi kahle. So vele seyi-ex awusambali vele. Obvious yena ngisanokumkhumbula ngoba vele bekangiphethe grand. Sure. Mara hayi lokuthi mina yime ngaflop yabo. Hayi lezo bafethu ziyathatha pari mfethu so lithini bafethu ngoba like abaphethe ikasleni bafethu phakathi kwena ama-grooming ama-nation lama-Japan hamba njani bafethu because yabona ichobechove majesi ziyathatha ngale hamba njani hamba majesi bazi Competition ibhaya. Mara thina sibhlungu bayazi. So afana so ezinye isikhathi afazi zidume ngani ama-nation ama-Japan afazi vele umhlaba wonke asiyalizwa machezi kuvanjani ayeza kwethu lezi hayi wonke nama-Japan asibifi nawo ama-Japan akunabifa asiphethane Alezo mbuyeli bathi bonke ba-oni ziyathatha but competition ikhona so we no sure ukuthi kahle rintsapa singathi sonke maybe ba-11 so wena mfethu ne lethu mfethu uMasanzakazi mfethu yini yakho since yena mfethu wakuthelela i-drop njalo mase sizwa ngama-tita mfethu awu-3 mfethu ama-tita awu-3 ayakhala ngoMasanzakazi mfethu bathi yena umnandi embedeni but mfethu for yena it seems like ingathi inyama ebolile mfethu wena mfethu afa uthini mfethu ngoMasanzakazi siyabaringa ngayo so bafethu afa ukuthi mana afa bengaziphushi naye umntana uyiphusha naye lesijula mara le ukuthi thena amadropa ngiyazo ngiyabrankuli yabo ukuthi iphepha lami ngilichile ngambile ngayo-testa chile ngizokubonisa yabo sendile i-screenshot sephepha lakho ubone nje ayama mina ngikule lezo bafethu ziyathatha bafethu umntana ebesijola mara shoot manje nohlukene yabo kunama conflicts nyana nje ayenzekayo yabo so sekuthi kuma kancane yabo hayi nina ngibifi nawo uyazi hayi lezo mbili ziyathatha sehlisa seyo mfethu Matthias one by one mfethu starting from mfethu Sithibo mfethu mbani mfethu crush yakho mhlambo uyibona Facebook bayekho mfethu ayikho mfethu amfazi bathini bo mfethu apha mara ombona mfethu mba mina ithi ngikutshele yami uMandarins umtheke vela Mandarins mfethu ayakhala Mandarin mfethu khala ngaye mfethu ayiyezo mvikeli ziyathatha bekhili bencane take Mandarins lapha ezwakale mfethu Sithibo mfethu sikhona hayi Christmas baya apha mfethu ngayibani mfethu wasibani mfethu Ufirious that is Ufirious because uba umama wathuvana upapi
Uthola ngobhabi bafethu ubhabhu oni mfethu. Ngaqala umntana muhle lo yami. Ayi danke bafethu bentala imtheko ubhabhu uthulethu yakhala ngaye lapho bafethu para mzalo wami awufathi yo mfethu ngifuna ubani. Crush yakho mfethu. Hayi kuleka manje angakabona FD. Awaboni bona. Apha lezo babukeli ziyathatha we still going on so mfethu bathi like majensi lilonke ne like lilonke bafethu. Bathi bafethu kuma fearless majensi ngubani khathwa ijola lo bani umnye ubani wayibamba Satholi lafana sasichanyama ndoda thina sasichanyama abantwana abacapha laba futhi sake sabankova elimilanga ngazi besiya kuphi le masifike ekhasi masiqeda kubazeka abantwana laba sabatshela babuyele ekhasi labo ngenyawo qwala bawokha abantu from virus eTNV from bayazi labantwana labantu dabathanda ugeza ndoda cabanga babuya kithi ne 3 days yonke bra siyabatshela ukuthi sicelele igeze ne bayana nje sakhona sesithini ukuthi ishawe iva ababuzi nokuthi ishawe iva ndoda ababuza bakhuluma la eshawe abakhuluma ngokugeza ndoda abakhuluma ngama-toiletries futhi abantwana laba yacava company ndoda sagcina sesithi thina ngeke sithenge ukudla if njani bengeke bageza bakhona begeza ndoda phela yathi into sasesizwa phela ukuthi hayi inyama le bayigawula hayi yabona yona inyama ayinuka lento le hayi ngibona ngomntana lo umkhali yasesa Bengangena lapha nje asolile ndoda inyama ebonile ehambayo ngena la ndoda soma bafethu eyathaya bafethu umokhale bafethu bekungongubani bafethu akula bafethu umuntu asaba ukuthi vele wathepha umuntu asaba ndoda asaba double stroke le would you say ukuthi like ama fearless bafethu beliba supporta belibagcinile okumbi like bebele rule ade beyidlala endlini okumbi kwabade inyama ya weekend yabona masifuna ukuzeka sicaba ukuthi namhlanje abantwana babhizi bebabhala yabona inyama yani on yabuya kuphela noma kubuya ekseni babuya kuphela noma se restaurant babe bekitchen hayi lezo bafethu ziyathatha bafethu but for the last time mfethu lethu bathi mfethu kule ndaba mfethu yokuthi uko washuta ipipi mfethu lokuhamba njani mhlambe engeka trend rako kuma Facebook bekuva njani eshara fini sho aranga flop aranga shay mistake sho angishuta mina ngithi ngizaqalisela amajiti bembamba izibume yabo kanti njani intombi yami phandle bangashuta imali laba babhizi bethi intombi yami inini obviously bilele ra yabo ibilele ben relaxile mara yabona at least ikhathiwe at least yabona at least ngisekomsize clean alezo bafethu ziyathatha so bafethu lihamba as a family what can you say amajensi about in so libonani bafethu mbano ngathi uyibamba bambili bafethu ancavi loba unemsotra ne sikhona esinefame ne mara mina yabona ne umuntu enginspire ne madla abantu spend bafethu yambona account yakho madla abantu spend mfethu so wena mfethu afawucolo ba mfethu emsotra is relaxing ahora sisi baba mzana wami amene soyethathe akulo muntu obasela akulo kubasela mfethu awuziboni mfethu ayezo mbukeli ziyathatha we still going on so mfethu ka mfethu like lethu mfethu umzondelane nje uMenfendo wahamba njani like ibeef yenu ukuze libeefe lo Menfendo yawo unique mafendana uGhost wava njani mfethu ungathi iralizwanani hamba njani majensi uyazwana lo Ghost hamba njani futhi ngaphendla umuntu ndoda albeef lo muntu vele mina beef la muntu ndoda ukuthi yabona le ne for sure vele bezamela amathuba omsebenzi ya bukhile yabo angumthida benhlezi ngibona vele ku inbox samntwana nale uMoshka unique Moshka behlezi imbona vele umfana vele ethi uzophatha umntwana njengeqanda lakhe yabo ayasho ukuthi awufana uyasho uthi nilela yabo angagcina mbona ukuthi nami ithi nishenke ayazovukela iziyathatha still going on so chuchu how far mfethu ne ayasakwazi thini bafethu zathatha mbukele pare so lithini bafethu ngabantwana bakahani bafethu hamba njani abantwana bakahani bafethu hamba njani abantwana bakahani bafethu sho bashayibonke afaka wava njani banele lamshiya ngaphandle ritha mina imelo njona njani sho ya kodwa bengasinto ethenji sho talwandle maza la nthele drop mntana
So umntwana ubani ka ubengani ba Ulirato maspoiler. Thomas spoiler mas spoiler so bafethu as you can see the account yembona mas spoiler hey mfethu mayicabanga sengabe i-treated i-drop yakhona I'm sure. maybe let's hope so my madam mfethu lethu afa mfethu hambani ngobhabhi mfethu Papi mfethu papi mba mfethu ujuju papi sho brown papi ubefaka ubhayira mntwana Christiana unaviya papi ya sho Nice. Savele saba busy nje bengasintethezi. So Emoyeni nje. so manje afa mntwana waciswa samfilo wahamba njani cause every time mntwana mayithi mayifika kwa papi behlanya vele ujuju this juju that so manje afa phela okade usevisa grand rinta Should not suicide. So bafethu ekhulumeni lethu mfethu afa wena the pretty answer mfethu kwabanjani mfethu so afa so afa into yeni yacina njani yaqala njani hambani mfethu umntwana obvious umntwana ngamshela so obvious ngilambile inkathi lezi hayi kana ngavele sa jola maybe one day ngachaya inyama kanti kumayiza umntwana so so vele hayi ngathi indaba yakho nevele yaphela nje moya yakhe yaphilile emoyeni so bafethu liyezo bafethu ziyathatha bafethu but what can you say bafethu? What's your message to the youth bafethu? Intwana bafethu ezisakhulu ezinjengani bafethu lingathini? Kezani bachela. Ayizimiste kongakhezi ndoda. Kezani ngidla amanzi bra. Ayidla amanzi udla indwangu. Amanzi mala. Abantwana kana babe khithile babevali room lonke. Mantombazana please ayimumuza igeze. Ayigezi imumuza. Hayi. Amanzi mala. Please guys. Ayisipilisa wona amanzi jabalekile awonja. Aliyezo bafethu ziyathatha bephetha abagurumeni bafethu support Papa Season News presenter bafethu bakhala wakhe bathi gezani ikofoni uli momosi yageza bafethu ningabothanda ukubuya emajidini yakhe zaso bafethu stay tuned to never know bafethu sasa kuyabe kunguwe khona